Bilten nouvel pour sa Zedi le 21 Oktob. Bonswar, fer ou konfortab pour swiv. Pour konmanse, nou pou vwar bann gran tit. 36yenm Festival Kreol in ofisyelman ouver ta apremidi kot Teat Nasyonal Mont Fleuri. Lasanble i aprouv proze de lwa pour Lenstiti Nasyonal pour Kiltir, Leritaz ek Lar ki pou ranplas Minister e Departman Kiltir. Bord Lenvestisman Sesel, SIB, i ranport pri spesyal Nasyon Ini pour zefor SIB dan promosyon lenvestisman dan lekonomi ble, en pri ki pe partaz avek Bord Ekonomik Moris. En group travayer dan seksyon swen kot lakour kot Lazans Proteksyon Sosyal in vin premye group pour swiv en kour formasyon ki pou ede anmenn lefikasite e profesyonalizm dan swen personnel kot lakour. Nou konmans nou bilten nouvel avek Sesel ki pe sa lannen fet son 36yenm Festival Kreol. Sa levennman anyel ti ofisyelman ouver ta apremidi kot Teat Nasyonal Mont Fleuri. Sa lannen, sa festivite pou enn lo en pti splander konpare avek bann lannen oparavan akoz sitiyasyon pandemi COVID-19. Son tanbour moutya ek violon ki ti remet lavi dan Teat Nasyonal Mont Fleuri pour lans sa 36yenm Festival Kreol ofisyelman ouver. Antere anba dinn disab blan, maske dan misteryez kavern granit, kek bout nou listwar i ankor dan somnanbil. Sa levennman anyel ki selebre kreolite ti fer dan en latmosfer kiltirel avek plizyer morso poenm, ladans e sanson. Sete Mer Lavil, David André, ki ti ofisyelman lans louvertir sa 36yenm Festival Kreol, dan prezans Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan, Vis Prezidan Ahmed Afif, plizyer minis e lezot envite. Dan son diskour, Msye André ti koz lo lenportans pour prezerv nou leritaz e ki mannyer konman en nasyon nou kapab sakenn de nou fer en bout pour ede relev nou kiltir. Konman en pep ki fyer son lidantite, nou manifeste nou kreolite toulezour dan nou lavi kotidyen. Se sa ki fer nou sa ki nou ete ozordi. Selebrasyon Festival Kreol i sa vitrin nou kiltir kreol, kot pep kreol i manifeste diferan laspe nou sosyete atraver nou fason viv, nou savwarfer, nou valer, nou lalang, nou lar e nou leritaz. Ozordi, dan sa nouvo normal, i kler ki nou pa pou kapab fer bann gran rasanbleman, me sa pa devret vin en lobstak pour selebre nou kiltir ek nou lidantite. Sa lannen, Komite Festival Kreol in met son zefor lo ki nou kapab fer e pa atard li lo bann keksoz ki nou pa kapab fer. Lasezon kreol in refleri. Dan bougainvillea a mon lespri, ere avek bann melodi. Ale zouk, sega, maloya. Sanson tradisyonnel par Joe Samy ki rezonnen pandan sa bann letan ti zisteman fer konnen ki Sesel in ofisyelman antre dan sa semenn aktivite kreol. I avek gran plezir, alor, ki mon deklar sa 36yenm edisyon Festival Kreol Sesel ofisyelman ouver. Sa pti seremoni ki ti fer ta apremidi ti fini avek ladans e sanson. Festival Kreol sa lannen pe fer lo en pti lanpler konpare avek bann lannen oparavan akoz sitiyasyon COVID-19. Je rêve de Touzour annan pour fer avek nou kreolite, sit leritaz Domenn Val de Près Au Cap in ganny en nouvo latraksyon. Sa i legzibisyon en lakour kreol Seselwa ki enkli en lakaz apele Lakaz Roza e son zarden tradisyonnel ki osi enkli zannimo. Louvertir sa lakour in fer bomaten dan kad bann aktivite Festival Kreol. Lakaz Rosa ki ti ganny detri dan en dezas in ganny rekonstri par Fondasyon Leritaz Sesel, tandis ki sa zarden i dan kad en proze Liniversite Sesel an kolaborasyon Fondasyon Leritaz e UNESCO ki'n osi fer serten kontribisyon anver sa proze. Lakour Kreol Seselwa i reprezantasyon en lakour tradisyonnel isi Sesel dan bann lannen 1940, 81 an pase. Sa lakour ki atase avek Grann Kaz Kreol dan sa sit leritaz, i konpri en lakaz tradisyonnel apele Lakaz Rosa, ki ti en lakaz servant. Ladan ou a kapab vwar en varyete lobze, lenstriman tradisyonnel parey gramofonn dan salon, lili tradisyonnel, bros koko, potsanm, etsetera. Deor i annan lakwizin, lasanmben avek son bay, kabine trou e osi langar. Dan lakour ou a osi kapab vwar zarden legim, plant medisinal, park koson, kazo poul, ros lave e lakord lenz avek son zoli kwen tapi, parmi lezot keksoz enteresan. Sef Egzekitiv Fondasyon Leritaz Sesel, Manmzel Benjamin Rose, e Direktris Lenstiti Resers pour Kreol kot Liniversite Sesel, Madanm Penda Chopi, in toulede dekrir sa proze legzibisyon Lakour Kreol Seselwa konman enn tre enportan, kot etidyan lokal konman serser sorti aletranze pou kapab vin fer resers. Nou'n pran Lakaz Rosa, nou'n reenterpret li pour li vin sa lakour kreol parey lontan. E sa nou'n fer li dapre bann interview ki nou'n fer lo teren. Nou'n anmase avek bann dimoun ki'n viv dan bann letan 1940, koumsa. E la zot leksperyans ki zot in rakont nou, se sanmenm sa ki nou'n servi pour nou rekree en lakour kreol isi, Domaine de Val de Pré. Pa pou vin zis en landrwa kot touris pou vin vizite, be i osi en landrwa kot dimoun i kapab reviv zot lepase, kot osi bann manrmay i kapab aprann ki mannyer nou kiltir ti ete avan. Me enn bann dimoun ki ti pli eksite bomaten ti Madanm Rosa Monchery, ki'n reste dan sa lakaz pour en bon pe lannen. Orizinalman, sa ti lakaz bann travayer laferm Sadeco. Madanm Monchery, ki son msye ti travay lo sa laferm, ti bouz laba apre son maryaz, e i dir menm annan zanfan ki'n ne dan sa lakaz. Apre fermtir sa laferm, in travay avek Domaine Val de Pré pour en ventenn lannen, ziska son retret. Mon kontan akoz depi lontan mon ti annan laprosper, e la dan landrwa mon ti byen kontan. Ler mon ti kite, mon ti sagren kantite. Akoz mon ti'n fini abitye, mon fer mon pti fi dernyen, in ne la, in grandi la. Ler mon kite reste la, i ti annan 12 an. Mon ti plant bann pti fler la deor, feyaz. Solman la mon en pe pli zoli ki avan. Apre mon ti annan mon twalet apar. Apre sa bannann laba nou ki ti plante, akao, bannann mir. In toultan la, pa mor ditou. Sa lakaz ti kraze 2 an pase ler en pye lafous ti tonm lo la. E boner sa lannen travay pour rekonstri li ansanm avek son zarden e lakour ti konmanse. Kontrakter ki'n fer sa lakaz i Msye Théophane Rosalie, tandis ki sa proze lakour e zarden kreol ki lo en lanpler enternasyonal in finanse an parti par UNESCO ki ti kontribye 5000 dolar boner sa lannen. Sa proze i osi paret lo sit internet sa lorganizasyon. Lamazorite bann exhibit ladan pou la lo en baz permanan. Solman i annan serten keksoz kekfwa nou pa pou kapab kite parey koson, i annan bann prosedir ki ou bezwen fer pour sonny koson. Solman nou kapab rod en fason kekfwa enterpret en koson dan park. Nou pe mazin fer tou sa la. E sa anefe i en premye faz sa proze rekreasyon, reenterpretasyon plito en lakour kreol, i annan bokou keksoz ankor ki manke. E avek letan proze pou kontinyen, nou pou kontinyen azout bann keksoz. Serten zanfan lekol primer Au Cap ki ti la ki nou ti koz avek, i konsider Lakaz Rosa ek son lantouraz konman en landrwa kot zot ti a kontan vin pas letan e non pa pour reste toulezour. Par kont, i annan lezot ki pa ti a mind reste la permanan. Kiltir, leritaz e lar pour lavenir tonm anba responsabilite Lenstiti Nasyonal pour Kiltir, Leritaz e Lar. Sa i swiv laprouvasyon par Lasanble Nasyonal en prozedlwa ki pe entrodwir en lalwa anba ki sa lenstitisyon pou tonbe. Letan i ti prezant sa prozedlwa, Vis Prezidan Ahmed Afif ti dir ki sa lenstiti pou ranplas minister e departman kiltir. Enn bann bi sa prozedlwa, Vis Prezidan Ahmed Afif i dir, se pour asir stabilite e kontinyite dan gouvernans kiltir, leritaz e lar, e osi met lanfaz lo prezervasyon, promosyon e devlopman kiltirel. Sa nouvo striktir i donn lavi Lartik 39(1) nou Konstitisyon, kot Leta i rekonnet drwa tou dimoun pour pran par dan lavi kiltirel e pour profese, promouvwar, zwir e protez bann valer e koutim kiltirel pep Seselwa, dapre restriksyon ki lalwa i kapab prevwar e ki neseser dan en sosyete demokratik. Sa nouvo striktir i mark en lot letap dan nou bann zefor pour asire ki kiltir i ganny zere dan en fason diferan, kot sitwayen Seselwa i pran responsabilite pour son kiltir e form en lenstitisyon endepandan pour gid li dan son devlopman. Sa lenstiti i annan pour bi asir stabilite e kontinite ek permanans dan gouvernans sekter kiltir, leritaz ek lar, e pour met lanfaz lo prezervasyon, promosyon ek devlopman kiltirel, kreativite ek inovasyon. Parey son moto in dir, son bi prensipal se pour fer li nou devwar pour vin gardyen nou leritaz. Sa striktir pou kree en lanvironnman ki pou met an valer partisipasyon e kontribisyon tou Seselwa, tou artis, tou lasosyasyon artis, e pa pou diminyen plas personn dan nou sosyete. Dan deba lo bann pwen pour e kont, manm elekte Au Cap, Kelly Samynadin, i dir sa prozedlwa i souliny langazman pour siport lavi kiltir sa nasyon. Tandis ki manm proporsyonnel US, Wallace Cosgrove, i annan konsern ki sa lenstitisyon pou anba Prezidan Larepiblik. Nou gouvernman i konsyan ki kiltir i en zouti enportan pour byennet nou bann endividi, devlopman kominoter, osi byen ki dan promosyon linite nasyonal. E sa i osi dan en fason pour garanti nou komitman anver siport lavi kiltir nou nasyon e osi asire ki nou pep i angaze dan bann aktivite kiltirel. Prezidan, en politisyen, nou'n war, nou tou nou konnen Prezidan ki son kapasite politik, koman i fer politik, Prezidan ki pou alatet. Akoz Konstitisyon i dir ler okenn portfolyo pa ganny donnen avek okenn minis, se Prezidan ki pran sa responsabilite. So, tou keksoz i ganny met anba en sel dimoun. Sa prozedlwa i a kapab pe met kiltir kot i devret ete, ki konsern serten group dimoun ki manm elekte Anse Royale, Sylvanne Lemiel, in fer sorti. E manm elekte Grand Anse Praslin, Wavel Woodcock, ti annan menm lopinyon. I pou relev en pti pe kiltir ki zot, zot santi aktyelman i ti pe perdi en pti pe, e sirtou tou dernyerman la, pa ti ankor konnen ki mannyer keksoz pou marse, ki mannyer keksoz pou ete, e ti annan en gran group dimoun ki ti pe annan serten lenkyetid. In mank sa lenportans, Onorab Lemiel in fer byen sorti pour dir kiltir in ganny met dan en kwen li. Kiltir in ganny atase avek plizyer minister, in ganny anvoy isi, anvoy isi, anvoy laba. Me selman in napa en ankadreman spesyal pour li kot nou pe konsantre lo kiltir. Nou pe get artis avek en lizye. Pa get artis konman bann artis, me annou get artis konman bann travayer, konman bann dimoun ki annan bann abilite, ki annan bann talan. Donn zot sa lenportans ki zot merite. Menm dan nivo ledikasyon, i enportan ki dan lekol, bann zanfan i ganny angaze pour aprann bann lenstriman tradisyonnel. Letan i ti ferm deba, Vis Prezidan ti adres sa size lenterferans politik. Si ou annan Prezidan ki pe apwent en dimoun, i kapab ganny vwar konmsi i pou apwent en dimoun ki prezan i bezwen vin en dimoun politik e swiv son lord. Be eski sa i en keksoz ki lozik neseserman? Petet i annan ki mazin koumsa, akoz sa sete fason ki'n ganny fer pandan bokou letan. Me ozordi, ou annan Prezidan ki apwent Sef Ziz, byensir lo rekomandasyon. Eski i vedir, e ki apwent tou ziz, eski i vedir pour dir zidisyer pa endepandan? Non. Ou annan Prezidan ki apwent Komisyoner Lapolis. Eski Komisyoner Lapolis i vin en zouti politik? Petet ti annan en lepok i ti ganny fer koumsa. E difisil pour nou divors nou lekor ek sa. Dan vot final, 20 manm ti vot pour, 9 kont e 2 pa ti vote. Touzour annan pou fer avek Lasanble, i annan nesesite pour gouvernman revwar polisi e stratezi, osi byen ki nouvo lapros vizavi alokasyon lakaz ouswa fer lakaz. Sa i size en mosyon ki Lasanble Nasyonal in aprouve. Mosyon anmennen par manm elekte Grand Anse Mahé, Waven William. Parmi son bann rezon pour sa revizyon, Msye William ti dir ki teknolozi i kapab ede ki fanmir i ganny en lakaz pli abordab. Ler mon get sa leksperyans bann devlopman lakaz anba bann diferan scheme ki ansyen gouvernman in met devan, par egzanp, nou pe koz social housing, nou pe koz bann lakaz semi-detached, nou pe koz bann lakaz self-help, nou pe koz bann proze condominium, proze 24/24, bann diferan scheme loan, e nou pe koz lakaz emergency, e ozordi nou pe koz lo transit house. Msye Speaker, mon'n nonm tousala pour demontre bann evolisyon, anmenmtan osi vwar bann problenm ki bann diferan fanmir zot in pas atraver. Ozordi teknolozi in montre nou pour dir pri ki bann dimoun pe pey lakaz, i annan serten materyo konstriksyon ozordi kapab ganny ranplase, ki kapab redwir par lanmwatye sa pri lakaz, Msye Speaker. Mon kontan ki nouvo gouvernman pe pans lo la, i annan bann dimoun ki deza pe diskit lo la, e zot anvi fer bann An siportan sa mosyon, manm elekte Les Mamelles, Bernard Georges, ti sizere ki gouvernman i sorti dan konstriksyon tou lakaz, me konsantre lo serten kategori. Mon ti a kontan ki bann dimoun parey Madanm Doris Albert anler Brillant pa pou bezwen esper 14 an dan emergency house pour li kapab ganny en lakaz konvenab, ki sa bann keksoz i ava bann keksoz dan lepase, kot bann dimoun ki bezwen ava kapab afford en lakaz selon zot mwayen, ki anvi enn en pe pli top part, i ava kapab zot osi annan sa dapre en sistenm kot gouvernman ava responsab pour fer bann social housing, me ava les sekter prive, avek son sipor, avek son lapwi, fer bann lezot lakaz, e dan en fason ou en lot, met sa problenm lakaz deryer nou once and for all. Manm proporsyonnel LDS, Doyace Poris, i dir ki sa revizyon i a kapab ede rezoud plizyer problenm, tel ki lakaz ki pa ti pe ganny byen partaze. I annan ki napa zanfan, me i ganny lakaz trwa lasanm, tandis ki i annan de ou trwa zanfan ti pe ganny lakaz enn ouswa de lasanm. Me zot ti napa swa sa letan. Zis pour zot aret lwe lakaz, ouswa aret ganny problenm devan laport lezot dimoun e osi fanmir. Kot sa pa ti zis, e menm pa normal, e kliyan pa ti santi zot konfortab, vi ki zot ti pe pey zot larzan sa letan. Sel dimoun ki'n koze lo kote parti minoriter se dirizan lopozisyon, Sebastien Pillay, ki dir zot in plito ekoute ki lot kote i annan pour anmennen. Se lepep ki ava zize si zot alaoter manda ki'n donn zot. I pa nou, i pa personn. Me sa ki nou, nou pou fer, se ki nou pou bezwen asire ki zot reponn a legzizans sa manda ki lepep in donn zot. E sa, mezanmi, zot kapab kont lo nou pou fer. Zis manm parti mazoriter ki ti vot an faver sa mosyon, lopozisyon pa ti vote. Swivan desizyon Konsey Minis pour TRNUC redwir lakantite manm lo sa komisyon, sorti set pour vin senk, TRNUC in donn en kominike ki in anvoy, in dir ki in anvoy son bann sesyon ki pou fer le 25 ziska le 29 pour en prosen dat, an atandan ki lalwa TRNUC i ganny amande. Amannman Konstitisyon lo size eleksyon prezidansyel e reform enstitisyonnel, amann lalwa TRNUC pour redwir bann manm lo sa komisyon, laprouvasyon trwa prozedlwa lo kominikasyon, lazans lenfrastriktir ek lantrepriz piblik, ek lamannman dan lalwa Komisyon Sirveyans Lantrepriz Piblik, sa i bann size ki Konsey Minis in diskit lo la dan son rankont yer, dirize par Prezidan Wavel Ramkalawan. Dan son rankont le 20 Oktob, Konsey Minis in inisye diskisyon lo lamannman dan Konstitisyon ki gouvernman i annan plan prezant avek Lasanble Nasyonal lannen prosenn, apre ki in annan konsiltasyon piblik. Size tel konman annan en dat fiks pour eleksyon prezidansyel e fer reform dan bann lenstitisyon ti bann propozisyon kle ki'n ganny diskite. Konsey Minis ti osi aprouv lamannman dan Lalwa 2018, Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal, TRNUC, pour redwir lakantite manm lo sa komisyon sorti set pour vin senk. I ti aprouv proze de lwa lo kominikasyon ki a permet pei pour tonm anliny avek devlopman dan regilasyon dan telekominikasyon elektronik e lendistri broadcasting. Konsey Minis in aprouv proze de lwa lo Lazans Lenfrastriktir. Sa lazans i pou asire ki annan standar dan kalite bann travay e prosedir pour enplimant proze travay sivil, kot i pou santraliz resours ki a permet bann minister, departman ek lazans pli byen zer bann kou. Konsey Minis in aprouv lamannman dan Lalwa 2013, Komisyon Sirveyans bann Lantrepriz Piblik, ki pou donn en lalis tou bann lantrepriz piblik. Sa i pou met li anliny avek restriktirasyon ki gouvernman pe al fer. En lot proze de lwa ki ti ganny aprouve ti lo lantrepriz piblik, bi sa nouvo proze de lwa se pour donn en kad konsistan lo gouvernans, loperasyon, sirveyans performans e finansyel bann lantrepriz piblik. En zonm in mor apre dimal ki ti gannyen ler sa dife ti pran dan batiman Le Chantier Mall semenn pase. Sa i en travayer Endyen ki bann zofisye tenny dife ti'n kapab sov li sa zour. In mor bomaten kot lopital Sesel e ti'n admet dan swen entansif. Sa zonm ti parmi sa bann dimoun ki ti bezwen swen medikal lopital swivan dimal ki i ti'n gannyen dan sa dife. Lanket i ankor pe fer pour determin lakoz sa dife ki ti bril preski laplipar morso letaz anler sa batiman. Lakonpannyen aeryen nasyonal Air Seychelles in ganny pri pour meyer laliny aeryen dan Losean Endyen pour en dezyenm lannen konsekitiv. Dan en kominike, Sef Egzekitif Air Seychelles, Sandy Benoiton, in dekrir sa pri konman en lakonplisman remarkab. Sa ti pandan World Travel Awards 2021, kot Air Seychelles in ranport an tou kat pri prestizye. Sa in meyer klas biznes dan Losean Endyen, meyer lekipaz dan Losean Endyen, e osi, pour premye fwa, laliny aeryen avek meyer lounge dan Losean Endyen. Sef Egzekitif par enterim Air Seychelles, Sandy Benoiton, i dir ki pour ranport sa bann pri in en lakonplisman remarkab pour tou kliyan, partner e travayer sa lazans. I dir ki souvandfwa, Air Seychelles i ganny depase par bann pli gro lakonpannyen aeryen ki fer bann larout Losean Endyen, e ki par ranport sa kat pri prestizye World Travel Awards pour premye fwa dan listwar, i montre kapasite lekip Air Seychelles pour delivre servis de ot kalite. I salye lekip Air Seychelles pour zot devosyon e fer Sesel fyer, e sa, san okenn konpromi pour lasante e osi lo kalite servis. Bord Lenvestisman SIB i ranport pri spesyal Nasyon Ini dan kad zefor ki SIB in mete dan promosyon lenvestisman dan sekter lekonomi ble. SIB pe partaz sa pri avek Bord Ekonomik Moris ki lekivalan SIB Moris. Bord Lenvestisman Sesel i remersye tou son partner e travayer ki'n ede pour SIB ranport sa pri, spesyalman Departman Lekonomi Ble. Depite Sef Egzekitif Bord Lenvestisman Sesel, Lenny Gabriel, i donn plis detay lo sa pri. Sa pri i testaman pour lenportans ki SIB ek Sesel i plase lo devlopman e lagrandisman sa sekter nou lekonomi. Promouvwar lenvestisman dan lekonomi ble i kle pour diversifye nou lekonomi. An vi ki bann restriksyon mouvman akoz sa pandemik, SIB ki nou'n fer, nou'n met tou nou zefor dan bann promosyon atraver bann rezo virtyel. Nou'n partisip dan en bon nonm webinars kot nou'n either prezant bann loportinite dan sa sekter. Boner sa lannen nou ti fer en tender ansanm avek Departman Lapes e Lekonomi Ble, kot ti annan set value addition factories ki ti ganny the tender. So, definitivman ladan nou pou vwar dan lefitir lenvestisman dan sa domenn. E osi, ki nou pe ekspekte la avek aquaculture ki sekter in ouver sa weekend, nou pe ekspekte ki pou annan en gro retonbe lo nou soz lannen prosenn. Aside from lekonomi ble, nou pe konsantre bokou lo diversifikasyon nou lekonomi e nou pe met lanfaz dan tou bann diferan sekter ki nou lekonomi ki nou annan, nou pe target bann, nou pe focus bann landrwa kot nou vwar i annan loportinite, bann landrwa kot i annan abilite for growth. En premye group travayer kot seksyon swen kot lakour dan Lazans Proteksyon Sosyal pe swiv pour premye fwa en sesyon formasyon pour met zot azour zot travay lo en pli o standar ki a permet piblik ganny en pli bon servis. Sa sesyon in fer pandan en demi zournen kot Sant Konferans Enternasyonal. Sa sesyon formasyon in form parti reform ki Lazans Proteksyon Sosyal pe fer pour anmenn plis lefikasite e profesyonnalizm dan servis home care. Madeline Freminot ti enn parmi sa 12 travayer dan seksyon swen kot lakour, sorti dan Lazans Proteksyon Sosyal, ki ti pe asiste sa sesyon formasyon lo bann prosedir ki zot devret swiv pour fer servis carer vin pli efikas e profesyonnel. I pou ed nou bokou dan nou travay, akoz avan nou ti napa bokou sa bann prosedir ki nou ti bezwen swiv. E i pa pou zis nou travay osi konman travayer, i pou bann dimoun ki resevwar sa lasistans carer, apre bann dimoun osi ki travay konman carer osi tou. Sa prosedir li menm li, i pou ed nou elimin en pti pe bann labi osi ki arive, e labi ki arive toulezour, e i pa zis pour carer osi, me i pour resipyan osi. Sef Egzekitif Lazans Proteksyon Sosyal, Brenda Morin, i dir dan sa formasyon, bann travayer pe swiv en standar travay ki konsistan e ki en servis alaoter pour piblik. Premyerman, la ki nou pou fer nou bann staff ozordi konnen ki nou met en job description pour bann carers, e ki sa osi pou en fason pour montre zot ki ler parey en resipyan i vin rod en carer, ladan i dekrir egzakteman ki en carer son louvraz i devret fer dan sa ler travay ki ASP in mete pour zot okip sa resipyan. E osi pour eksplik ki sa bann carers zot a konnen egzakteman zot rol dan lakour sa dimoun ler zot pe donn sa servis. E osi nou bann staff pou konnen osi ki mannyer nou fer sa laplikasyon, bann dokiman ki nou bezwen anmase. E sa osi vin parey ler nou ti fer pour welfare, tou bann dokiman ki nou bezwen idantifye ki sa dimoun i merite ganny en carer ki peye par ASP, e bann ki pa merite. So, tou sa la an standar, an en fason ki nou tou nou travay lo menm fason, i speed up sa laplikasyon pour nou kapab rann sa servis, rann sa dimoun ki dan sa bezwen o pli vit posib son carer, e dan sa letan ki o pli vit pour li kapab viv son lavi. An se moman, i annan anviron 3900 travayer ki donn swen kot lakour. Lazans Proteksyon Sosyal i dir i napa bokou travayer pour sirvey zot tou, e konman reform dan sa progranm, tou bann carer pou ganny enformen lo rol ki zot sipoze zwe. Nou'n war osi dan lepase ki carers en bann la ki zot in ganny plase konman en carer, me ler nou fer bann vizit, zot pa la dan lakour, zot pe fer en lot biznes, zot pe fer en lot travay. Non, dan sa letan ki ou'n ganny dedye konman en carer pour en dimoun, ou devret la dan son lakour, pe okip li, pe monitor li, ed li ek son, pran son latizann, e nou pou bezwen fer en good monitoring apre sa. Wi, i annan 3900, e nou annan wit staff, e i vin difisil, me ler nou pran, ler nou pare, nou ganny annan dimoun osi ki fer nou konnen ler bann carers pa pe okip zot resipyan, zot, i vin en labi dan en fason, akoz sa bann dimoun pa pe ganny sa care ki zot bezwen. So, definitivman, nou pou fer zot konnen e fer zot, tou sa bann ki carers, ganny sa job description e sa resipyan osi. Sa progranm formasyon pou osi fer pour travayer servis sosyal lo Praslin ek La Digue. Sesel pe resevwar bokou viziter kot son batiman dan Expo 2020 ki pe fer Dubai. Okour zis son premye de semenn, in annan en pe plis ki 7800 viziter ki'n pas dan sa batiman, kot son dekor pe promouvwar prezervasyon lanatir e lanvironnman. Konsep par deryer dekor ki Sesel in anbeli son batiman avek dan Expo 2020 ki pe fer Dubai, pe fer ki batiman Sesel pe ganny rekonnet konman enn bann batiman pli remarkab e memorab parmi sa plis ki 190 pei ki laba. Anba son prop tenm Treasure Nature, Preserve Paradise, se lanvironnman e lanatir ki pe ganny promouvwar e ki sa plis ki 7000 viziter ki batiman Sesel in resevwar pandan sa de premye semenn in kapab eksperyanse. Sa bann viziter i konpri bann envestiser, bann dimoun ki'n deza vizit Sesel, bann ki pe planifye vin Sesel prosennman e bann ki pe rod zot prosen destinasyon vakans. E sa i osi enkli bann Seselwa. Parmi bann viziter ti osi annan en group sorti kot pei organizater, sa i konpri Vis Prezidan ki Premye Minis Emirat Arab Ini e ki osi dirizan Dubai, e i ti pe ganny akonpannyen par Prens Zeritye Dubai. En vizit ki'n en lakonplisman enorm pour Sesel Sesel, ki montre lenportans sa tenm ki Sesel in swazir e mesaz ki pe pas lemonn. Sesel pe osi ganny latansyon plizyer medya enternasyonal ki pe kouver bann levennman kot sa expo. In annan bann antretyen ki'n ganny fer avek stasyon Arabian Radio Network, BBC World Service e Roar Africa ki spesyaliz dan promouvwar vwayaz. Apard sa lekspozisyon li menm, Sesel i osi pe fer lezot aktivite pour angaz plis viziter, sa i bann konferans, diskisyon bilateral, legzibisyon, performans kiltirel, rankont biznes e byensir aktivite pour selebre son Lazournen Nasyonal ki pou le 28 Oktob. Nou vwar kominike lapolis, sa sispe ki'n ganny arete yer dan lensidan Beau Vallon yer bomaten kot kat zonm ti admit dan swen entansif lopital Sesel, apre ki zot ti'n bwar en likid, in pas ankour ozordi apremidi. Dan en kominike, lapolis in dir ki Lakour Siprenm in rimann sa zonm ki 51 an pour 14 zour. I pou repas devan Lakour Siprenm le 4 Novanm 2021. Antretan, lapolis i dir ki lanket i kontinyen dan sa ka. Sis zonm ki'n ganny sispekte an posesyon sa ki i paret i lor sorti ilegalman Madagaskar in ganny anmenn devan Lakour Siprenm yer, kot zot in ganny rimann pour 14 zour. Sa ti an rezilta en lafouy fer lo en katamaran Mardi, apre ki ti ariv Sesel Lendi sorti Madagaskar. Swivan lafouy fer lo sa bato, serten kantite sa ki lapolis i prezimen i lor ti ganny dekouver dan posesyon sa sis sispe, osi byen ki en gro sonm larzan. Lannen pase, Madagaskar ti enpoz en moratwar lo son teritwar kot personn napa drwa eksport lor sorti dan sa pei ki an fors ziska prezan. Parmi sa sis sispe, i annan en zonm Seselwa, en zonm Franse e kat zonm Malgas. En lanket in konmanse dan sa ka. Prezidan Wavel Ramkalawan in anvoy en mesaz felisitasyon pour nouvo Prezidan Cap Vert, José Maria Neves, swivan son laviktwar dan eleksyon prezidansyel ki ti fer Dimans le 17 Oktob. Dan son mesaz, Prezidan Ramkalawan i dir ki i an swazir li, lepep Cap Vert i pa'n rann omaz selman en zonm merite avek son bann bon kalite, me zot in mark osi latasman ki Msye Neves i annan avek bann prensip demokratik ki ozordi pe asir stabilite dan pei. Msye Ramkalawan i osi reasir Msye Neves lo latasman ki i annan lo relasyon amikal e profon ki le de pei pe mentenir, ki pe inifye zot par valer solidarite e imaniter. I dir ki sa i form labaz zot langazman pour montre zot lenfliyans konman bann pti leta zil ki pe devlope e keksoz ki Prezidan i dir pou kontinyen e mentenir lo pli o nivo. Msye Neves, 61 an, ti oparavan Premye Minis an 2001 a 2006, 2016, pardon. Mersi pour ki'n swiv.